Huere aggressiv, der Siech. Ah, dat ass esou wéi. Okay, de Mitte last week בחודש שוי easy. האפן מיר אויף דאס מיר געגנערישע טאפ לעין שוין פיקט באקומען. דאן קענען מיר אלזא צוויסן טרעידן און באיינפלוסן ווי מיר דאס וועט שפילן און אויב מיר שפאס האבן אדער נישט. צום ענד איז די פראבלעם וואס מיר האבן אין ריעל לייף אויב איך זעלבער ערפונדן און אין קאפ. צערשט, איך האב מיר געדאנק איבער עפעס געמאכט וואס ניט וועט שטאטפינדן. ס'איז נישט וועק מיט דעם גלאצקאפ. איך בין דער איינציגער אלבאנער אין דעם שפיל. אה, דאס איז כ'לי שייסע, נע? ס'איז כ'לי בליינד פיק, אבער איך גלויב אפענזיכטליך ברויך מיר א טענק. ס'איז ווערט דער ארן בליינד פיקט. ארן בליינד פיק קומט אימער גוט, עס קאן ניט שיף גיין. כ'גלויב קעקטעג האמיר די סאנפייער דינג. ווייסט נישט ווי עס הייסט. דאס סאנפייער אייטעם. נאר די דארנע פאנצער דינג. טארנמעיל דינגס דא טשעין וועסט. כ'גלויב ס'איז טשעין מעיל, אינגעפס. און ווען מיר דאס היי, קען מיר סאנפייער פערטיג בויען נאר שעה. און נאר טארנמעיל פערטיג בויען. וואס די היי לעדזשיט איינציגע AP וואס דאך קומט הארע שפעטער ערשינען. האב איך פיל וואדע. זעהר פיל וואדע. ס'הייסט ס'ווערט גוט ארמאר סטעקט ביז ס'איז 116 AP מעדזשיק דעם מעדזשיק רעזיסט אייטעם כאפט אן. גוט ארטא גרעספ. ס'וועט ער זיכער מיט זיבן קיו פראקע וואו פראקע. מלוגה, ווי עס קומט זיכער גוט. צופערזיכטליך. צופערזיכטליך די דינג ענטגעגענגען. Oh. Hallo? Hörst du mich, Alter? Ja. Oh, endlich. Ne, vielleicht dumm gewesen von mir. Ich muss sehr aufpassen. Weil zu viele Minions. Ich hätte so nicht, er macht trotzdem. Das ist mir egal. Es sind sie dafür aber verstanden, aber schon gut. Whatever. Wird der Level 6 jetzt. So muss Level 6 wird. Nice. Mit Geduld kommt Tugend oder so. Irgendetwas in die Richtung. Oh. Ich muss so bleiben. Ja! Yo! Hoe aggressief das ich. Ah, das ist so weh. Und du greifst dich ja noch. Ah, Sportzeit. Yo! Sorry, man, what's up? Thank you for the raid, bro. Welcome, welcome, guys. Oh, erstes ist um! Merci mal für den Follow, herzlich willkommen im Stream, viel Spaß. Er macht immer wieder das Gleiche. Bonk! Scheisse. Oh, ich hab vergessen das Wort. Ja, das Wort vergessen mitnehmen. Jetzt bin ich Base gegangen. German. Okay. Einfach. Graves ist der Dunge, hier rauf kommt absolut kein Mensch. Der Six macht mir nichts, der Graves macht mir nichts. Der Wukong macht mir absolut gar nichts. Okay. Sobald er sich zweite Ult hat. Wuhu! Whoop whoop! Oh, Akin Gates, bro. This brother is not doing anything. He is scared. He has lost his balls. What the actual crack is my team doing, bro? Wo ist sie, wo ist sie? Oh! Nice. Du brauchst wieder Geounterricht? Absolut. I've never given a shit in geographic class. No, they're not. No, she's diving. No. Oh, lol! Let me clip this for my brother. This game is absolutely won. There's no way we can lose this. Only through really shit fights. Nice. Echoes item. GG. S plus on Norman, holy shit. Huge. G fucking G.